Kita ini lagi makkarung-karung kan. Teman-teman, itulah tadi proses pemanenan di sawah ini. Dan sekarang begitu modern dan semakin cepat proses pemanenannya, tidak seperti yang dulu-dulu yang masih pakai sabit. Oke, jangan lupa bantu subscribe dan share-share video saya. Cheers. saudara-saudara pembalap-pembalap.